Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 22 nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, Nawq-euq Miqyaer-anr tsergeuf-awq. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yawrsuv sanqbof yawhuiq 24 yawzaq 14-anr nae 18-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, Yawrsuv paraer-eu, Teumirnae nymq-mr Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, yawtsaq yawdawr hawr-eu sarjax zif-eu lafkhoer aqyawf-anr uqduq tanq. Maqsoqpoqtaqmir mirkhanq hawr-eu Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq uqduq tanq-euq miqyaer khoerdeuq-anr byaerdzae-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awq. Aqyawf-anr nawmaf uqduq maqtanq mawf le laer ngeur nar-aq, aqgeu ghaq-anr uqduq tanq nmr laer iqnan noeqtsaev-awq. Maqsoqpoqtaqmir mirkhanq-anr nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq uqduq tanq-euq miqyaer deuq-anr uqduq tanq nmr lor. Maqngeur nar, iqnan nawmaf jawrluf-eu mirkhanq-anr jawr-eu Aqmawrliv tsawrhaq deuq-euq miqyaer-anr uqduq tanq nmr lor laer noeqtsaev-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawrzaq deuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr byaerdzae-awr, miqyaer nuideuq-anr ngamaf tiqjawr-iq uqduq maqtanq. Ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq hawr-eu ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqcawq zaqkhav geufluf garnae sheuqdov laf naeqlaf-awr, aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq-anr ngamaf yamawr-euq ma. Ngamaf lartsaev laf-euq mirkhanq yawqkhanq navluf lafkhoer, ngamaf-anr aqyawf hawpir naeqlaf-eu mae. Mirkhanq heukhanq-anr ngamaf lar ur laf ngae, heugar jawr-eu Aqmawrliv tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr aqyawf taedov-euq mae. Khoermirnae, ngamaf khawf Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma. Aqyawf-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Dzeur yaf-euq ghawqmya nan maqngeur-a siq. Ngar online paw muiq-eu game tiq hmq-anr mawr-euq ma. Game heu hmq-aq, Heqlaqsar deuq-euq miqyaer deuq-anr tafler-eu mae. Game heu hmq muiqmawf nar-aq, tsawrmyanr jeqhuq dawv ghaq-awr nae yamuiq-eu mae. Maqmuiq siq khoer, yawqha-euq miqyaer yawqha yatser-eu mae. 10 ghaq ngaejawr, game heu hmq muiqnya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, game heu hmq muiqmawf nar-aq, yawqha miqyaer aqgeu ghaq geufmawf nya laer yatser-eu mae. Ngaq-anr zanqdui dui ler nya. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, aqdui khanqlanr duidui lar paq-aer ghae-eu garkawv tiqjeq pyeuf-eu mae. Game lafkhoer-aq, aryaer lawnmr-aq, maqhuiq-ar. Aerkhawf, aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui nae tser-euq miqyaer baqdanae aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir deuqlar-eu jeq jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq khoeryamq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq jawqjawq-aer, tsawrjeuq nuideuq-euq miqyaer ghawqmyani jawr-eu mae. Yawrsuv aqyawfmaf yawqhar yawqha miqyaer yawmuiq-aer yatser geuf mae laer aernaeq-eu mae. Aqmuiq muiq-eu lof-aer maqya ghae-a. Yawrsuv Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi dzawgeuf-eu lafkhoer aqyawf aer-eu, Aqyawf-anr nawmaf uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar-aq, aqgeu ghaq-anr uqduq tanq nmr laer iqnan noeqcaev-awq. Maqsoqpoqtaqmir mirkhanq-anr nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq uqduq tanq-eu miqyaer deuq-anr uqduq tanq nmr lor. Maqngeur nar-aq, iqnan nawmaf jawrluf-eu mirkhanq-anr jawr-eu Aqmawrliv tsawrhaq deuq-euq miqyaer deuq-anr uqduq tanq nmr lor laer noeqtsaev-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawrzaq deuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Iqnan aryamq lafkhoer khawf, Yawrsuv-euq aryamq lof-aer durni, tsergeuf paq-aer ghae-eu ghawqmyani jav-eu mae. Aerkhawf, tsaq-eu lafkhoer tsergeuf-eu gharduq tiqjeq jav-eu taefmae. Khoer-aq, marmar ni ghae-eu Miqyaer-anr aqdui ya tser mae. Yawrsuv-aq, tsaq duidui-eu jeq-anr tsergeuf-eu mae. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawrzaq deuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer aqyawf aer-awr nae tsergeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu siq-eu miqyaer deuq-aq, yawf ngaef yawf kuq-aer gardanr maqtsoeq-a. Tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq nuisar maqbif nya. Daefluf-eu marmar ni ghae-eu Miqyaer-anr-aq, aqdui gaqdui dui-eu tsaq mae. Aqyawf-anr aqdui tiqjawr-iq taqpar ghawq-ir. Miqyaer maqngeur nar, yawf ngaef-aer ghae-eu nawq-euq nuima-anr maq lavbyan nya-a. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tserjeq yajeq-anr nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tserjeq yajeq-anr nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tserjeq yajeq-anr nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar janluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar jeq jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bae par lar-eu, dawqtawvluf-anr yawshuif bae par lar.